baru. Rauh, rauh, coba rauh jak puput mata tangisan. Rauh jak berangkat mata pikobet. Kawiaktian sapunapi kone puniki. Paman ngorang sung, sung, sung. Kan itu dia tuh, lagi ancuk lah. Lagi ancuk kok, Déwa. Ah. Dong yén amun iki ageng kok, Déwa. Tenang, Prabu Déwa, para kana balik. Ah. Kali ngomong Prabu Déwa, senjata dibuang. Kéngkén udah ke senjata dibuang. Pakai ke senjata. Yang dikok pun kena uluk-uluk ya. Oh, senjatané tagih. Oh, nggih. Iya, di bidang kada bener man ngajin cai mencak nengkleng sing edeng nak ditu jurus bener. Yes, sampai. Oh, tamu gedeg ya sampai jurusnya. Sudah jadi. Sak jurus buat jam lain, ini jurus. Enten, pun. Déwa, sampunang sungsut ring kayun. Titiang tan tuna weka, titiang mungkil dayana kadi atur bandan pocol, madué kok. Kenapa mana? Mangkin sapuniki, jak pisan adukang sang puri Winupura mangkin. Raja Pisuna mangkin. Jak baos ing raka, rakan Cokor Déwa maseneng-seneng calon rabi duéné. Nah, itu di Winupura? Hah? Iya, beli di Winupura, orang seneng aja, aja. Jak baos pada mana? Orang selingkuh, bahasa kerennya selingkuh. Yes, yes. Terus, ah, ya, Pak, itu. Lah, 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 lah. Terus, ah, gini, gini. Oh, balik, jani. Kekejem pedadir kerampok kan dari besar. Gagah. Ini merasa kali nak wani belian paksa, belian sing bener. Duh, jeneng lanang. Ajak sirep ratu. Ada yang kangen ngentuk. Ada yang tahu ngentuk. Cara sing ikhlas, menggeluk ya. Kéngkén cara angasan nyu. Répane menggeluk kan gitu, kalau ngoyong. Oh, madang angasan nyu. Kenyal ngelelean sing ada nang udip-udip. Aduh, kéngkénan. Kaya mengeda. Bubuh mabasa, isi kelor. Tapi kan, ya. Dados cara napi wasane dagang kelambi tan wau. Napi kraosan niki? Cingak banyak-banyak ini ruake. Yakin yang ngoyong ini kali kuleman. Ya. Yang, yang. Jadi, sampun ini Dewa Sumenia. Aku do Dewa jagi ngarsanaka. Makarya apa? Nggih. Beliau kan beli gaé jeneng molas. Nggih. Gaé gén malu udah aja hidup nih, menung. Nggih. Kan kan karuan yang hidup. Dados sasampun nika, yang sampun panumaya Dewa sareng beli mawidi widana, makedas-kedas rumus. Ah, ya belang lah, ya dua belang. Nggih, olok-olok banget. Nggih, kéngkén cara jaja sagu. Ongol-ongol. Nggih. Jeng liwat puniki wantah semeton Dewa taler semeton. Nggih. Ketinggian nih, jangan nangis kene. Udah kalah. Dados semita duweni sapuniki. Iya, kalah, Pak Dadan. Terus, Dadan. Terus kalah. Terus kalah. Siap. Kéngkén beli niki. Beli ada orang nih. Siapa yang beli? Oh, nah. Ini, ini, ini. Mana ya lo, Dek? Do Dewa, do Dewa salah tampil yang ini. Dados beli yang raos sampun nika. Nah, misalnya pada jami raos. Ini untuk ajeng ablen dewane melawan raben dewan itu dulu. Dadosne napi polih simpang mrika kurenan titiang. Bener. Beli majalan suba mancing singgah di ditu. Peteng ngantos di pura. Obak beli. Padahal beli peteng nih. Dados beli marerep mrika ring pura titiang. Ring telengen latri, laris beli medal. Nggih, obak saja. Sing ngidang sirep nih. Dan misi AC lah nih. Mati damar. Damar apa? Listrik. Listrik mati. Wantah sapunika kawéntenan indik pura titiang. Nénten pateh sakadi pura niki sami kami lamun. Sing jauh gitu. Man, benar. Napi sujatiné jagi baosang beli niki? Ikang, ikang tuh. Oh, ikang, ikang. Jang ikang, tulis ikang, ikang, anu gitu. Titiang nénten durusang beli mabaos ring sikian. Né, napi puniki? Unduk rabéné ajak beli ditu di Gunung Pura. Sareng ipéné, nah. Kakakné dia jago. Benar. Man? Petengé. Beli ditu jam 12 ya pesu beli. Ibu sing ngidang sirep. Jag ada nak wani makelep kok. Oh, gedong ni jadi. Berasa beli manyama. Eh? Dong beli. Yén jeneng wani wani gedong. Nah, nah. Benar. Ada kéngkén-kéngkén apa? Ragu. Ragu, repot. Benar. Intip nih. Ada beli. Siap. Kalau ngintip kan nih. Intip. Kalau ngintip kan nih. Intip. Yang aneh bukan intip sing mana. Iya, intip kok. Iya, kok intip. Ini sumpah nih intip. Bagus. Itu pesu sakit udah nih. Dados sasampunika. Inggih, Dokter. Aduh. Bén, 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 waduh, waduh, bén, bén, waduh, waduh. Bén, kan sampun tuh. Masih bén dulu. Ngerti, bén, dulu. Oh, kakek, oh. Bén, bén, dulu. Rabén ida beli. Pemirsa, ada bléné. Aduh. Beli sing percaya, beli beli orang ngelarang apa nih, nang madan kita sing ada-ada toh. Sekan dong, beli. Sekan. Astagfirullahaladzim. Ah. Apa yang sekan? Sekan nih, kakek. Gusti, Ida Déwa Agung sané lanang, mau suara raksasa. Iya. Terus gitu. Oh, saya raksasa, ada anak kebus dingin, ada anak raksasa lagi. Kita kapan Déwa? Yén Déwa ngugur raos beliné budal Déwa. Énten Déwa gugup, menang Déwa niki. Jago. Yén sampun niki kawéntenanipun, tingkahipun nika. Boya sangkaning titiang tresna. Duaning napi? Duaninipun sakadi nyemerang punika pura titiang. Nah, sakadi bangké cicing méru. Sané mangkin suksma beli. Durus melinggih dumun. Tutut rahinané mangkin titiang jagi. Sareng puniki sama jeke jagi ngungsi jagat titiang. Dalé, dalé. Mas. Cek, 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 Mas. Nanti. Jalan. Mirip saja kéngkén cara ané miragi bibi. Gelah mirip suba saja suba déwata. Yang sing kita dugapan kami jadi Dados las beli las sing yang mriki ngraga beli. Nulung titiang beli. Titiang beli. Sampun mabaos sapunika Ratu Agung. Dados nika dudukan punika iki. Sing ngidang anaké buka gelah doana nyeneng urip dini bibi. Yén sing ada belin gelah dukapan gelah sinema. Baginda suéca. Aduh, kita yang mau tamu Déwa. Oh, usan gaté-gaté tadi. Tapi raosang Déwa, wénten orti kocap beli salah buaya. Sayuwakti kadi asapunika. Nika sané makahawénin Déwa sedih sekali mangkin. Kémaon. Beli taler, anggené nénten mari nika makahawénan. Wénten gagapan sané jagi atur beli ring Déwa. Iki. Lo titiang mataken, lo rasa karuh jangan déwék. Pamangkin Cokor Déwa, rasa titiang jagat duéné, mangda rahayu, mangda nénten patibén baya, puniki ciptaan Cokor Déwa, rauh mangkin ka puri. Ring dija Cokor Déwa maguru. Héi. Adi. Ya. I Déwa uning. Sanga suci, pinandita pandita. Apa buin ada ngraos madan Brahmacari. Sukla Brahmacari. Klep nengé bener ngisiang. Nah. Nih. Wih. Busana sarwa petang. Sahananing puja mantra wéda kongcar. Ajeng nguyah, kan? Nah. Tan mope, tan majukut. Nah, wala. Déwa uning taler. Unduk parikraman ya I Barong Kéngkét. Ulunnya né putih kewala. Ikut né kenyir. Nah. Rasa mun titiang puniki kawéntenan Ida Hyang. Inayang cingak. Saya-saya kéné turun Ida sami. Mawinan Ida turun malaksana sapunika ring tangan Cokor Déwa. Baos samangkin, napi tetujon Cokor Déwa ngemit Ida Hyang kadi mangkin? Bos meng. Di pelangan jani umum saja lah. Tomén jani yadi prasangga bani marapikan pabutan gelah. Di sing madaya beli tekén Déwa ngraos buka kéto. Kéngkén? Beli semuhan Déwa cara bareng kéten. Beli nu inget tekén padéwékan. Beli nu kula brahmacari. Duh kapan beli lakar mademen kawan Déwa. Yén kéné mirip sing beli penakan beli. Mirip peteng pitu memukti ring sajeroning anggan Déwa. Aksamang tiang, kewala. Luir kadi pangané, titiang sampun cumpu, sampun pracaya ring pamargi punika. Sakadi petapanipun I Pagan, pracaya titiang malelana désa mrika-mriki. Pastika yén wénten bebuah, yén wénten anak, sané jagi ngadeg napi malih mriki ipun sané patut. Titiang sampun cumaga ring pagan sané utama, inggih punika linggih punika kemawon. Sangkaning pangingahan titiang sané ngedon sampun nika taler wénten atur punika. Beli kocap angawé sané mawasta Semara Guru. Napi punika pamargi sané utama? Napi punika pamargi sané mawasta Sukla Brahmacari? Adi. Yén kéto pesun raos Ida Muni. Mirip Déwa salah tampi marapian beli. Awanan beli malaksana cara nirton Déwa iku sanu. Beli gumanti ngapitulung tekén sumah Déwané. Ataupun makeber beli sengadanya. Dot lakar majangkep laki-laki kawan sumah Déwané. Di. Ya. Yén cara cicing kepelek tuah negor dén kalau kéné. Apa? Sawaluya bangkén cicing ditu di méru. Kadi rasa cemer kuring gelah né apa adané aku ini. Cutet jak kerangkeng jelema ditu. Kerangkeng itu sapunika. Ya. Nggih. Titiang wantah kali mabuk. Dengan cado ben mesti aja. Ini raga pantes sapuniki kawéntenan. Sampun cukup dewa malih mabalik koli kata memandi. Yadiastun puniki ten dados ajak nyatua jelema niki niki mangkin. Adi, yén monto madarsana beli lakar mampu ngatur marep kening dewa. Ini sing ngedol lakar atur beli. Ngiring nyemula sangkaning karman beli, sancita karma mirip karman beli. Yén semua sangkaning dewa lakar ngejang beli di kangkeng, beli lah cari yo. Yén sing. Menang beli. Wih. Sampun kadi asapunika beli. Panggil dulu. Sané pinaka bantang wacanané puniki pastika sampun sikian titiang. Titiang sauninga, beli nénten kantun jungkung anggén titiang somah, istri agung nénten-nénten maparilaksana nénten patut. Titiang uning beli sampun madué Ardhanaraswari tiosan sané pinih ayu utama. Sing mipas cara muji nyai boleh. Nyai pinaka jaum ané ama barak né dolih. Kandik mas, kandik permata, kandik berlian. Jaum né ama barak oyong di puri onyang ané tandus. Paman, ada ulah dalem Sunda penayang juga. Engkén keneh pamané, keneh pamané ngoréng, keneh pamané ngepet. Cukup. Jarang. Anggon yén mantah dados punika, anggén titiang panyuruan sekarang. Nah, jak kudiang keneh pamané. Inggih, titiang nunas ring Ratu mangkin. Dagan kayun duéné, ulang kayun duéné, nunas ring raja kemimitan duéné, sané wénten ring pamrajan. Yén niki sangkaning puniki pamati jaga gemas Cokor Déwa kados kebrangkil jatmu ring puniki. Titiang sasarya pinaka calon sampun jagat Cokor Déwa. Gelah lascarya titiang paukutan. Nggih. Yén mula sangkaning yadi lakar ngejang gelah di kerangkeng kudiang. Nggih. Sakéwala gelah mau diolas ké paman. Dengan paman kula sebab ini kan bumi di sini. Ini lah. Yadiastun paman kan ketelan. Adi atur titiang wau, jiwan titiang, lulang titiang, ya, kebat niki, yang sampun titiang menak jagat Cokor Déwa. Barisan. Paman. Ya. Jak makelo sen jelema cuk jagat Cokor Déwa. Jak rangkeng. Ampura, Bagong, Cokor Déwa jadi. Rangkeng, Bagong jadi sineng. Terus, Haji, Pak. Tapi, da belin gelah, ya. Ané lakar jangan di kerangkeng. Gelah matiang pang gelah dadi calon dini paman. Mirip sing bani ke paman. Lakar ngobrol buka bergerak, nih. Gelah semua bisa. Yang titiang pinaka tata calon. Dadi raos bener mara, kalawan panyeroan, jani nak buktian, yén saja bulu-bulu dina, anu muah. Mak. Engkén, ada payu, kawan, engkén, sayang dia. Ada madengan. Jagoan. Mati satu. Luwih cara prana baka, ngedep mangkin mesti kang payu kawan sabda ngedep. Ya. Patut berangkat, ya. Sampun kidul Ida Sang Hyang Siwa Jatuh. Niki jinten Cokor Déwa, tiasa kempti mangkin puniki sampun kidul. Ayo, winangun, begitu. Anu, Sang Apus itu. Semara Duda punika. Sampunang I Déwa Jeré. Inggih, Ratu Hyang Dalem Baruna. Titiang nunas mangda lédang Ratu mangkin. Menah pelih japa-japa sané wénten di sisi mercapada. Duaning Ratu pinaka pangrupat panglebur sahananing mala letah dusa ring jagat kéné. Oh, yang samangkana ayu kita sekarang. Inggih, inggih, inggih. Mangkin diri mati di perayu muka kami berlalu. Aman. Ayo. Hei. Dong bates semame bala peka, ané lakar membantu cai nglawan lah. Sing ada butuh siu sing siu. Wala kéné. Waké lakar sing ngaba sayaka, liman waké bukan telakar meci-meci. Sak, sak. Apan kita ngawé? Iya, aku baru bener yang sama. Iki anu, lalu bubulan ngono to waktu. Apa ngaran? Manik banyu waktu. Nah, itu amarta yang sahananing curah ring sasabaran. Mangda tutus. Mangda taler tutup dalam micaya ring sikian-sikian sampun itu kali. Mangda prasida mrastayang sahananing ngomong karo. Anak itu bersama. Oke, siri bapak itu 50. Sampun puniki kalih kawéntenan jago sané madaya tengah. Sangkaning kawéntenan Ida Hyang Baruna bakal dimangkin, mangkin sampunang élahipun mulih nangé. Mulih, mulih. Élahipun mangkin slepet mangkin. Sampun, iya. Kenapa kita lagi malu? Siapa? Jaga gelas yang ada lakar mau mati-mati. Jadi ya jangan dikerangkeng. Ngiring-ngiring ring purian. Gusti Patih, puniki pahala karman Joko ri Gusti mangkin trima. Oh, Gusti sirep ring gedongan, trima ring kandang sirene. Sirep. Adep ke Sukawati. Mani yén suba maan kepercayaan oleh Ida Dwagung, jangan sekali-sekali berbuat yang tidak baik kepada masyarakat. Aman. Aman. Woi. Kompor ya. Nih, kodam sini nih, nih bicara bambu. Baik, hadirin yang berbahagia.